Hloov os, maj yug tuaj rau hlab ntoo pov. Kuv hais koj na, txhob quaj, txhob quaj na, txhob quaj, kuv yog niam ntxawm os. Koj puas hnov? Nyob twj ywm na, hlob zoo ces neeg kis peb los tsev los es koj nyob twj ywm os. Es kuv mam yuav kaum thiab yuav vaj aub los koj noj xwb os. Es txhob quaj. Es thaj maum tsis pub peb nyob coob coob ces koj coj me ab tuaj ces tsam me ab nkawd muaj muaj mob nkawd me me ais ces kis kab mob ces koj nyob twj ywm zov me ab xwb na. Na, es tsam ib tug me ab tsis tau ua neeb kho ces no lawv hais tias tsis mus laib kev teb no na. Es koj yuav tsum mloog niam ntxawm hais na mog. Neeg kis peb los ces ua neeb kho me ab mam mus ub mus no, ua mov me me ab nkawd noj, me Maiv Hlo nkawd noj, me Maiv Nyiaj nkawd noj. Ces kuv ua niam ntxawm ces kuv mam kho hlob kom hlob zoo os. Es tsis pub hlob ncaim koj mus na. Ua li ntawd txhob quaj quaj na. Es koj txhob rawm quaj na, quaj tsis laib na, koj puas hnov? Yuav li kuv hais nyab hais thiab na. Nrog ntxoov Pov tham, nrog ntxoov Pov tham peb los. Wb txhob tham ntau ntau thiab nws nco nco hlob. Sib sib hlub kawg thiab. Tuav, tuav, kuv thiaj pom nkawd. Hlub ob tug me nyuam no. Txhob quaj os. Hais tsis tau lus. Ua no nyob tom ntej tod. Tam no ces kuv txiv ho yuav coj hlob pem hauv nab no na. Nyob nram no. Hlob ces teb tsis tau li, kuv txiv tseem tuav xwb na. Hoob no. Ces phooj ywg, kuv pais puag nram Vias los ces ho tsis muaj yam dab tsi, tsis muaj nyiaj thiab ces kuv yuav tau cov me nyuam ib leeg ib ce khaub ncaws yom, yuav ib co khaub ncaws kib las, yuav tau ib leeg ib ce los rau cov me nyuam hnav xwb os. Muab sim ho puas haum me na. Nyias sim nyias cev os. Hais cov koj los? Sawv hauv. Ces kuv yuav cev xiav xiav no rau kuv tus tub hlob na. Es lam hnav me na, peb mus tsaus tsaus ntuj ces maub yuav xwb thiab ces peb mus ncig tom kis khoom ces no hais tias khaub ncaws pheej yig no los yeej tsis pheej yig li thiab. No kuv yuav cov koj, puas yog mas? Los ces tias yuav ib leeg ib ce los rau nej tau hnav. Yog mas cov ni koj, ces koj 30 txhiab os. Yog mas ntaub nyias nyias tab sis tsis haum ces tshuav kuv tus ruam ntshe mus yuav ces nws luaj nkaus koj thiab. Ntawm koj yog kuv li me ne. Meb mus ces meb cov yog tag ib xeem. Lub teeb koj lub kua nqa pem no mus puas yog? Muab thau. Es ntshe muab ntsaws tau rau hnab lawm. Ha, yog li ces muab tso rau koj, yog los nkawd lub ib pliag muab nqa rau nkawd. Ib pliag muab nqa rau nkawd. Muab hnab tho me ne, kuv mus ib zaug los tsis muaj ib yam dab tsi rau neb no, kuv yeej tsis muaj nyiaj ces yuav tau ib leeg ib ce, ib leeg ib ce los rau nej cov me nyuam hnav. Yog muaj nyiaj mas xav tias yuav ib leeg ob ce mus txog pas xeeb mus deb deb pem no mus, tiam sis mas koj me tsis muaj ib ce nyiaj li ces yuav li ntawd los rau nej xwb, nej txhob tu siab, lawv thib muaj li cas kuv mam yuav ntxiv na. Nyob los rau rau siab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces kuv mus pom yam twg zoo kuv yeej yuav rau nej cov me nyuam du lug na. Muaj nyiaj ces ib xav yuav cov kim kim thiaj zoo na. Li ntawd na, cov me phooj ywg na, peb mam ho sib ntsib dua yom, kuv ho yuav Muab tso kiag puag nram lub hauv paus kuv los puag nrad los rau nej saib los mus txog tsev. Kuv yuav khaub ncaws ib leeg ib ce rau kuv cov me nyuam xwb os, txhob xav cas tsis muaj nyiaj li ces deb deb mus txog los tsis muaj nyiaj ces yuav tau ib leeg ib qho me me los ua khoom plig rau kuv cov me nyuam xwb. Sib sab ces phua lub dij peb noj, yog twg twg tsis xis neej txhob noj na. Muab ib sab cia rau hauv txaj, hauv tub na. Hais li ntawd thiaj yuam kev thiab. Kuv tus me ntxhais tsis noj thiab tus me mos na. Nyiag noj tsuag tsuag kom tas, lub niag twb tsis liab li. Peb xav xav tsaus ntuj lab ces niag zoo no, kuv tus me mos lam hnav na. Koj puas hnov na? Yuav tau ib ce nyuag khaub ncaws li no los rau kuv tus me ntxhais hnav xwb yom. Los, li ntawd cov phooj ywg, ua tsaug nej lub sij hawm. Ces caum kuv pais puag nram Vias rov qab los txog vaj txog tsev lawm na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg. Peb mus teb sab sab mas los txog mas nyias los zaum nyias pawg lug no ho. Pog Npis ni me ab ne, cas pog muab pawm rau hnav thiab los? Mus lub puag. Nej cov qhov muag, cov me taub hau mas txhij vuv nws. Nws tsis kam koj as. Yog, niam, koj tias txhob quaj no. Noob, txhob quaj no. Noob quaj. Noob noj mis mas. Noob noj mis os.